Pali භාෂාවෙන් කෙරෙන ධර්මානුශාසනාව. බුද්ධ ජයන්ති ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසිදු බුදු වදන් පාලි භාෂාවෙන් අදත් ඔබ වෙත ගෙන එන්නේ අපගේ කල්යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද පපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයාණන් වහන්සේ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha Jayanti ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් අංගුත්තර නිකාය තුන්වන පොත් වහන්සේ චතුත්ථ පණ්ණාසකය ආඝාත වග්ගය. Āghāta vaggo, paṭhama āghātapaṭivinaya suttaṃ, Sāvatthi nidānaṃ. Pañcame bhikkhave āghātapaṭivinayā, yattha bhikkhuno uppanno āghāto sabbaso paṭivinetabbo. Katame pañca? Yasmiṃ bhikkhave puggale āghāto jāyetha, mettā tasmiṃ puggale bhāvetabbā, evaṃ tasmiṃ puggale āghāto paṭivinetabbo. Yasmiṃ bhikkhave puggale āghāto jāyetha, karuṇā tasmiṃ puggale bhāvetabbā, evaṃ tasmiṃ puggale āghāto paṭivinetabbo. Yasmiṃ bhikkhave puggale āghāto jāyetha, upekkhā tasmiṃ puggale bhāvetabbā, evaṃ tasmiṃ puggale āghāto paṭivinetabbo. Yasmiṃ bhikkhave puggale āghāto jāyetha, asati amanasikāro tasmiṃ puggale āpajjitabbo, evaṃ tasmiṃ puggale āghāto paṭivinetabbo. Yasmiṃ bhikkhave puggale āghāto jāyetha, kammassakatā tasmiṃ puggale adhiṭṭhātabbā, kammassako ayamāyasmā kammadāyādo kammayonī kammabandhu kammapaṭisaraṇo, yaṃ kammaṃ karissati kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissatīti, evaṃ tasmiṃ puggale āghāto paṭivinetabbo. Ime kho bhikkhave pañca āghātapaṭivinayā, yattha bhikkhuno uppanno āghāto sabbaso paṭivinetabboti. දෙවන සූත්‍රය, dutiya āghātapaṭivinaya suttaṃ, Sāvatthi nidānaṃ. Tatra kho āyasmā Sāriputto bhikkhū āmantesi: āvuso bhikkhavoti. Āvusoti kho te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa paccassosuṃ. Āyasmā Sāriputto etadavoca: Pañcime āvuso āghātapaṭivinayā, yattha bhikkhuno uppanno āghāto sabbaso paṭivinetabbo. Katame pañca? Idhāvuso ekacco puggalo aparisuddhakāyasamācāro hoti, parisuddhavacīsamācāro. Evarūpepi āvuso puggale āghāto paṭivinetabbo. Idha pana āvuso ekacco puggalo aparisuddhavacīsamācāro hoti, parisuddhakāyasamācāro. Evarūpepi āvuso puggale āghāto paṭivinetabbo. Idha pana āvuso ekacco puggalo aparisuddhakāyasamācāro hoti, aparisuddhavacīsamācāro, labhati ca kālena kālaṃ cetaso vivaraṃ cetasoppasādaṃ. Evarūpepi āvuso puggale āghāto paṭivinetabbo. Idha pana āvuso ekacco puggalo aparisuddhakāyasamācāro hoti, aparisuddhavacīsamācāro, na ca labhati kālena kālaṃ cetaso vivaraṃ cetasoppasādaṃ. Evarūpepi āvuso puggale āghāto paṭivinetabbo. Idha pana āvuso ekacco puggalo parisuddhakāyasamācāro hoti, parisuddhavacīsamācāro, labhati ca kālena kālaṃ cetaso vivaraṃ cetasoppasādaṃ. Evarūpepi āvuso puggale āghāto paṭivinettabbo. Tatrāvuso yāyaṃ puggalo aparisuddhakāyasamācāro, parisuddhavacīsamācāro, kathaṃ tasmiṃ puggale āghāto paṭivinetabbo? Seyyathāpi āvuso bhikkhu pañcakūliko rathiyāya nantakaṃ disvā vāmena pādena niggahetvā dakkhiṇena pādena vitthāretvā yo tattha sāro taṃ paripāṭetvā ādāya pakkameyya. Evameva kho āvuso yāyaṃ puggalo aparisuddhakāyasamācāro, parisuddhavacīsamācāro, sāssa yāssa aparisuddhakāyasamācāratā, na sāssa tasmiṃ samaye manasikārtabbā. Yā ca khvāssa parisuddhavacīsamācāratā, sāssa tasmiṃ samaye manasikārtabbā. Evaṃ tasmiṃ puggale āghāto paṭivinetabbo. Tatrāvuso yāyaṃ puggalo aparisuddhavacīsamācāro, parisuddhakāyasamācāro, kathaṃ tasmiṃ puggale āghāto paṭivinetabbo? Seyyathāpi āvuso pokkharanī sevālapaṇakapariyoṇaddhā, atha puriso āgaccheyya ghammābhitatto ghammapareto kilanto tasito pipāsito. So taṃ pokkharaṇiṃ ogāhetvā ubhohi hatthehi iticiti ca sevālapaṇakaṃ apabyūhitvā añjalinā pivitvā pakkameyya. Evameva kho āvuso yāyaṃ puggalo aparisuddhavacīsamācāro, parisuddhakāyasamācāro, yāssa aparisuddhavacīsamācāratā, na sāssa tasmiṃ samaye manasikārtabbā. Yā ca khvāssa parisuddhakāyasamācāratā, sāssa tasmiṃ samaye manasikārtabbā. Evaṃ tasmiṃ puggale āghāto paṭivinetabbo. Tatrāvuso yāyaṃ puggalo aparisuddhakāyasamācāro, aparisuddhavacīsamācāro, labhati ca kālena kālaṃ cetaso vivaraṃ, cetaso pasādaṃ, kathaṃ tasmiṃ puggale āghāto paṭivinetabbo? Seyyathāpi āvuso parittaṃ gopadake udakaṃ, atha puriso āgaccheyya ghammābhitatto ghammapareto kilanto tasito pipāsito. Tassa evamassa: Idaṃ kho parittaṃ gopadake udakaṃ, svāhaṃ añjalinā vā pivissāmi, bhājanena vā khobessāmīpi taṃ, lolessāmīpi taṃ, apeyyampi taṃ karissāmi. Yannūnāhaṃ catuguṇḍiko nipatitvā gopītakaṃ pivitvā pakkameyyanti. So catuguṇḍiko nipatitvā gopītakaṃ pivitvā pakkameyya. Evameva kho āvuso yāyaṃ puggalo aparisuddhakāyasamācāro, aparisuddhavacīsamācāro, labhati ca kālena kālaṃ cetaso vivaraṃ, cetaso pasādaṃ, sāssa aparisuddhakāyasamācāratā, na sāssa tasmiṃ samaye manasikārtabbā. Yāpissa aparisuddhavacīsamācāratā, na sāpissa tasmiṃ samaye manasikārtabbā. Yañca kho so labhati kālena kālaṃ cetaso vivaraṃ, cetaso pasādaṃ, tadevassa tasmiṃ samaye manasikārtabbaṃ. Evaṃ tasmiṃ puggale āghāto paṭivinetabbo. Tatrāvuso yāyaṃ puggalo aparisuddhakāyasamācāro, aparisuddhavacīsamācāro, na ca labhati kālena kālaṃ cetaso vivaraṃ, cetaso pasādaṃ, kathaṃ tasmiṃ puggale āghāto paṭivinetabbo? Seyyathāpi āvuso puriso ābādhiko dukkhito bāḷhagilāno addhānamaggapaṭipanno. Tassa purato pissa dūre gāmo, pacchato pissa dūre gāmo. So na labheyya sappāyāni bhojanāni, na labheyya sappāyāni bhesajjāni, na labheyya patirūpaṃ upaṭṭhākaṃ, na labheyya gāmantanāyakaṃ. Tamenaṃ aññataro puriso passeyya, addhānamaggapaṭipanno, so tasmiṃ purise kāruññaṃ yeva upaṭṭhāpeyya, anuddayaṃ yeva upaṭṭhāpeyya, anukampaṃ yeva upaṭṭhāpeyya. Aho vatāyaṃ puriso labheyya sappāyāni bhojanāni, labheyya sappāyāni bhesajjāni, labheyya patirūpaṃ upaṭṭhākaṃ, labheyya gāmantanāyakaṃ. Taṃ kissa hetu? Māyaṃ puriso idheva anayavyasanaṃ āpajjati. Evameva kho āvuso yvāyaṃ puggalo aparisuddhakāyasamācāro. Evameva kho āvuso yvāyaṃ puggalo aparisuddhakāyasamācāro, aparisuddhavacīsamācāro. Na ca labhati kālena kālaṃ cetaso vivaраṃ cetaso pasādaṃ. Evarūpepi āvuso puggale kāruññaṃ eva upaṭṭhāpetabbaṃ, anuddayāyeva upaṭṭhāpetabbaṃ, anukampāyeva upaṭṭhāpetabbā. Aho vatāyaṃ āyasmā kāyaduccaritaṃ pahāya kāyasucaritaṃ bhāveyya, vacīduccaritaṃ pahāya vacīsucaritaṃ bhāveyya, manoduccaritaṃ pahāya manosucaritaṃ bhāveyya. Taṃ kissa hetu? Māyaṃ āyasmā kāyassa bhedā parammaraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjatīti. Evaṃ tasmiṃ puggale āghāto paṭivinetabbo. Tatrāvuso yvāyaṃ puggalo parisuddhakāyasamācāro parisuddhavacīsamācāro labhati ca kālena kālaṃ cetaso vivaraṃ cetaso pasādaṃ. Kathaṃ tasmiṃ puggale āghāto paṭivinetabbo? Seyyathāpi āvuso pokkharanī acchodikā sātodikā sītodikā setakā supatiṭṭhā ramanīyā nānārukkhehi sañcannā. Atha puriso āgaccheyya ghammābhitatto ghammapareto kilanto tasito pipāsito. So taṃ pokkharaṇiṃ ogāhetvā nahātvā ca pivitvā ca paccuttaritvā tattheva rukkhacchāyāya nisīdeyya vā nipajjeyya vā. Evameva kho āvuso yvāyaṃ puggalo parisuddhakāyasamācāro parisuddhavacīsamācāro labhati ca kālena kālaṃ cetaso vivaraṃ cetaso pasādaṃ. Yāpissa parisuddhakāyasamācāratā sāpissa tasmiṃ samaye manasikātabbā. Yāpissa parisuddhavacīsamācāratā sāpissa tasmiṃ samaye manasikātabbā. Yampi so labhati kālena kālaṃ cetaso vivaraṃ cetaso pasādaṃ, tampissa tasmiṃ samaye manasikātabbaṃ. Evaṃ tasmiṃ puggale āghāto paṭivinetabbo. Samantapāsādikaṃ āvuso puggalaṃ āgamma cittaṃ pasīdati. Ime kho āvuso pañca āghātapaṭivinayā, yattha bhikkhuno uppanno āghāto sabbaso paṭivinetabboti. තුන්වන සූත්‍රය, Sākacchā Suttaṃ, Sāvatthi Nidānaṃ. Tatra kho āyasmā Sāriputto bhikkhū āmantesi: Āvuso bhikkhavoti. Āvusoti kho te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa paccassosuṃ. Āyasmā Sāriputto etadavoca: Pañcahāvuso dhammehi samannāgato bhikkhu alaṃ sākaccho sabrahmacārīnaṃ. Katamehi pañcahi? Idhāvuso bhikkhu attanā ca sīlasampanno hoti. Sīlasampadā kathāya ca āgataṃ pañhaṃ byākattā hoti. Attanā ca samādhisampanno hoti. Samādhisampadā kathāya ca āgataṃ pañhaṃ byākattā hoti. Attanā ca paññāsampanno hoti. Paññāsampadā kathāya ca āgataṃ pañhaṃ byākattā hoti. Attanā ca vimuttisampanno hoti. Vimuttisampadā kathāya ca āgataṃ pañhaṃ byākattā hoti. Attanā ca vimuttiñāṇadassanasampanno hoti. Vimuttiñāṇadassanasampadā kathāya ca āgataṃ pañhaṃ byākattā hoti. Imehi kho āvuso pañcahi dhammehi samannāgato bhikkhu alaṃ sākaccho sabrahmacārīnanti. හතරවන සූත්‍රය, Sājīva Suttaṃ, Sāvatthi Nidānaṃ. Tatra kho āyasmā Sāriputto bhikkhū āmantesi: Pañcahi āvuso dhammehi samannāgato bhikkhu alaṃ sājīvo sabrahmacārīnaṃ. Katamehi pañcahi? Idhāvuso bhikkhu attanā ca sīlasampanno hoti, sīlasampadā katāya ca kataṃ paññaṃ byākattā hoti. Attanā ca samādhisampanno hoti, samādhisampadā katāya ca kataṃ paññaṃ byākattā hoti. Attanā ca paññāsampanno hoti, paññāsampadā katāya ca kataṃ paññaṃ byākattā hoti. Attanā ca vimuttisampanno hoti, vimuttisampadā katāya ca kataṃ paññaṃ byākattā hoti. Attanā ca vimuttiñāṇadassanasampanno hoti, vimuttiñāṇadassanasampadā katāya ca kataṃ paññaṃ byākattā hoti. Imehi kho āvuso pañcahi dhammehi samannāgato bhikkhu alaṃ sājīvo sabrahmacārīnanti. පස්වන සූත්‍රය, Paññapucchāsuttaṃ, Sāvatthīnidānaṃ. Tatra kho āyasmā Sāriputto bhikkhū āmantesi: Yo hi koci āvuso paraṃ paññaṃ pucchati sabboso pañcahi ṭhānehi, etesaṃ vā aññatarena, katamehi pañcahi? Mandattā momūhattā paraṃ paññaṃ pucchati. Pāpiccho icchāpakato paraṃ paññaṃ pucchati. Paribhavaṃ paraṃ paññaṃ pucchati. Aññātukāmo paraṃ paññaṃ pucchati. Athavā panevaṃcitto paraṃ paññaṃ pucchati. Sace me paññaṃ puṭṭho sammadeva byākarissati, iccetaṃ kusalaṃ. No ce me paññaṃ puṭṭho sammadeva byākarissati, ahamassa sammadeva byākarissāmīti. Yo hi koci āvuso paraṃ paññaṃ pucchati sabboso imehi pañcahi ṭhānehi, etesaṃ vā aññatarena, ahaṃ kho panāvuso evaṃcitto paraṃ paññaṃ pucchāmi. Sace me paññaṃ puṭṭho sammadeva byākarissati, iccetaṃ kusalaṃ. No ce me paññaṃ puṭṭho sammadeva byākarissati, ahamassa sammadeva byākarissāmīti. හයවන සූත්‍රය, Nirodhasuttaṃ, Sāvatthīnidānaṃ. Tatra kho āyasmā Sāriputto bhikkhū āmantesi: Idhāvuso bhikkhu sīlasampanno samādhisampanno paññāsampanno saññāvedayitanirodhaṃ samāpajjeyyapi vuṭṭhaheyyapi, atthetaṃ ṭhānaṃ. No ce diṭṭheva dhamme aññaṃ ārādheyya, atikkammeva kabaḷīkārā āhārabhakkānaṃ devānaṃ sahabyataṃ, aññataraṃ manomayaṃ kāyaṃ uppanno saññāvedayitanirodhaṃ samāpajjeyyapi vuṭṭhaheyyapi, atthetaṃ ṭhānanti. Evaṃ vutte āyasmā Udāyī āyasmantaṃ Sāriputtaṃ etadavoca: Aṭṭhānaṃ kho etaṃ āvuso Sāriputta anavakāso, yaṃ so bhikkhu atikkammeva kabaḷīkārā āhārabhakkānaṃ devānaṃ sahabyataṃ, aññataraṃ manomayaṃ kāyaṃ uppanno saññāvedayitanirodhaṃ samāpajjeyyapi vuṭṭhaheyyapi, natthetaṃ ṭhānanti. Dutiyampi kho, tatiyampi kho āyasmā Sāriputto bhikkhū āmantesi: Idhāvuso bhikkhu sīlasampanno samādhisampanno paññāsampanno saññāvedayitanirodhaṃ samāpajjeyyapi vuṭṭhaheyyapi, atthetaṃ ṭhānaṃ. No ce diṭṭheva dhamme aññaṃ ārādheyya, atikkammeva kabaḷīkārā āhārabhakkānaṃ devānaṃ sahabyataṃ, aññataraṃ manomayaṃ kāyaṃ uppanno saññāvedayitanirodhaṃ samāpajjeyyapi vuṭṭhaheyyapi, atthetaṃ ṭhānanti. Dutiyampi kho, tatiyampi kho āyasmā Udāyī āyasmantaṃ Sāriputtaṃ etadavoca: Aṭṭhānaṃ kho etaṃ āvuso Sāriputta anavakāso, yaṃ so bhikkhu atikkammeva kabaḷīkārā āhārabhakkānaṃ devānaṃ sahabyataṃ, aññataraṃ manomayaṃ kāyaṃ uppanno saññāvedayitanirodhaṃ samāpajjeyyapi vuṭṭhaheyyapi, natthetaṃ ṭhānanti. Atha kho āyasmato Sāriputtassa etadahosi: Yāva tatiyampi kho me āyasmā Udāyī paṭikkosati, na ca me koci bhikkhu anumodati, yannūnāhaṃ yena bhagavā tenupasaṅkameyyanti. Atha kho āyasmā Sāriputto yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Sāriputto bhikkhū āmantesi: Idhāvuso bhikkhu sīlasampanno samādhisampanno paññāsampanno saññāvedayita nirodhaṃ samāpajjeyyapi vuṭṭheyyapi atthetaṃ ṭhānaṃ. No cediṭṭheva dhamme aññaṃ ārādheyya, atikkammeva kabaḷīkārāhārabhakkānaṃ devānaṃ sahabyataṃ aññataraṃ manomayaṃ kāyaṃ uppanno saññāvedayita nirodhaṃ samāpajjeyyapi vuṭṭheyyapi atthetaṃ ṭhānanti. Evaṃ vutte āyasmā Udāyī āyasmantaṃ Sāriputtaṃ etadavoca: Aṭṭhānaṃ kho etaṃ āvuso Sāriputta anavakāsu, yaṃ so bhikkhu atikkammeva kabaḷīkārāhārabhakkānaṃ devānaṃ sahabyataṃ aññataraṃ manomayaṃ kāyaṃ uppanno saññāvedayita nirodhaṃ samāpajjeyyapi vuṭṭheyyapi natthetaṃ ṭhānanti. Dutiyampi tatiyampi kho āyasmā Sāriputto bhikkhū āmantesi: Idhāvuso bhikkhu sīlasampanno samādhisampanno paññāsampanno saññāvedayita nirodhaṃ samāpajjeyyapi vuṭṭheyyapi atthetaṃ ṭhānaṃ. No cediṭṭheva dhamme aññaṃ ārādheyya, atikkammeva kabaḷīkārāhārabhakkānaṃ devānaṃ sahabyataṃ aññataraṃ manomayaṃ kāyaṃ upapanno saññāvedayita nirodhaṃ samāpajjeyyapi vuṭṭheyyapi atthetaṃ ṭhānanti. Dutiyampi kho tatiyampi kho āyasmā Udāyī āyasmantaṃ Sāriputtaṃ etadavoca: Aṭṭhānaṃ kho etaṃ āvuso Sāriputta anavakāsu, yaṃ so bhikkhu atikkammeva kabaḷīkārāhārabhakkānaṃ devānaṃ sahabyataṃ aññataraṃ manomayaṃ kāyaṃ upapanno saññāvedayita nirodhaṃ samāpajjeyyapi vuṭṭheyyapi natthetaṃ ṭhānanti. Atha kho āyasmato Sāriputtassa etadahosi: Bhagavatopi kho me sammukhā āyasmā Udāyī yāva tatiyakaṃ paṭikkosati, na ca me koci bhikkhu anumodati, yannūnāhaṃ tuṇhī assanti. Atha kho āyasmā Sāriputto tuṇhī ahosi. Atha kho bhagavā āyasmantaṃ Udāyiṃ āmantesi: Kaṃ pana tvaṃ Udāyī manomayaṃ kāyaṃ paccesīti? Ye te bhante devā arūpino saññāmayāti. Kiṃ nu kho tuyhaṃ Udāyī bālassa avyattassa bhaṇitena tvampi nāma bhaṇitabbaṃ maññasīti? Atha kho bhagavā āyasmantaṃ Ānandaṃ āmantesi: Atthi nāma Ānanda theraṃ bhikkhuṃ vihesiyamānaṃ ajjupekkhissata. Na hi nāma Ānanda kāruññampi bhavissati theramhi bhikkhumhi vihesiyamānamhīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Idha bhikkhave bhikkhu sīlasampanno samādhisampanno paññāsampanno saññāvedayita nirodhaṃ samāpajjeyyapi vuṭṭheyyapi atthetaṃ ṭhānaṃ. No cediṭṭheva dhamme aññaṃ ārādheyya, atikkammeva kabaḷīkārāhārabhakkānaṃ devānaṃ sahabyataṃ aññataraṃ manomayaṃ kāyaṃ upapanno saññāvedayita nirodhaṃ samāpajjeyyapi vuṭṭheyyapi atthetaṃ ṭhānanti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato vuṭṭhāyāsanā vihāraṃ pāvisi. Atha kho āyasmā Ānando acirapakkantassa bhagavato yenāyasmā upavāno tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmantaṃ upavānaṃ etadavoca: Idhāvuso upavāna aññe there bhikkhū vihesenti. Mayaṃ te na pucchāma. Anacchariyaṃ kho panetaṃ āvuso upavāna yaṃ bhagavā sāyantasamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito, etadeva ārabbha udāhareyya, yathā āyasmantaṃ yevettha upavānaṃ paṭibhāseyya. Idāneva amhākaṃ sārajjaṃ okkhanti. Idāneva amhākaṃ sārajjaṃ okkantanti. Idāneva amhākaṃ sārajjaṃ okkantanti. Atha kho bhagavā sāyannasameyaṃ paṭisallānā vuṭṭhito, yena upaṭṭhānasālā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ upavānaṃ etadavoca: Katīhi nu kho upavāna dhammehi samannāgato thero bhikkhu sabrahmacārīnaṃ piyo ca hoti manāpo ca garu ca bhāvanīyo cāti. Pañcahi bhante dhammehi samannāgato thero bhikkhu sabrahmacārīnaṃ piyo ca hoti manāpo ca garu ca bhāvanīyo ca. Katamehi pañcahi? Idha bhante thero bhikkhu sīlavā hoti, samādāya sikkhati sikkhāpadesu, bahusuto hoti, diṭṭhiyā suppaṭividdho, kalyāṇavāco hoti, kalyāṇavākaraṇo, poriyāvācāya samannāgato, vissaṭṭhāya anelagalāya atthassa viññāpaniyā, catunnaṃ jhānānaṃ ābhicetakānaṃ diṭṭhadhammasukhavihārānaṃ, nikāmalābhī hoti, akiccalābhī akasilalābhī, āsavānaṃ khayā sacchikatvā upasampajja viharati. Imehi kho bhante pañcahi dhammehi samannāgato thero bhikkhu sabrahmacārīnaṃ piyo ca hoti manāpo ca garu ca bhāvanīyo cāti. Sādhu sādhu upavāna. Imehi kho upavāna pañcahi dhammehi samannāgato thero bhikkhu sabrahmacārīnaṃ piyo ca hoti manāpo ca garu ca bhāvanīyo ca. Ime ce upavāna pañca dhammā therassa bhikkhuno na saṃvijjeyyuṃ. Kena naṃ sabrahmacārī sakkareyyuṃ garukareyyuṃ māneyyuṃ pūjeyyuṃ? Khandiccena pāliccena valittacatāya. Yasmā ca kho upavāna ime pañca dhammā therassa bhikkhuno saṃvijjanti, tasmā naṃ sabrahmacārī sakkaronti garukaronti mānenti pūjentīti. Hattvana sūtraya Codanasuttaṃ. Codanasuttaṃ. Sāvatthīnidānaṃ. Tatra kho āyasmā Sāriputto bhikkhū āmantesi: Codakenāvuso bhikkhunā paraṃ codetu kāmena pañca dhamme ajjhattaṃ upaṭṭhapetvā paro codetabbo. Katame pañca? Kālena vakkhāmi no akālena, bhūtena vakkhāmi no abhūtena, saṇhena vakkhāmi no parusena, atthasaṃhitena vakkhāmi no anatthasaṃhitena, mettacittena vakkhāmi no dosantarena. Codakenāvuso bhikkhunā paraṃ codetu kāmena ime pañca dhamme ajjhattaṃ upaṭṭhapetvā paro codetabbo. Idāhaṃ āvuso ekaccaṃ puggalaṃ passāmi, akālena codiyamānaṃ no kālena kupitaṃ, abhūtena codiyamānaṃ no bhūtena kupitaṃ. Idāhaṃ āvuso ekaccaṃ puggalaṃ passāmi, akālena codiyamānaṃ no kālena kupitaṃ, abhūtena codiyamānaṃ no bhūtena kupitaṃ, parusena codiyamānaṃ no saṇhena kupitaṃ, anatthasaṃhitena codiyamānaṃ no anatthasaṃhitena kupitaṃ, dosantarena codiyamānaṃ no mettacittena kupitaṃ. Adhammacuditassa āvuso bhikkhuno pañcavāhākārehi avippaṭisāro upadehitabbo. Adhammacuditassa āvuso bhikkhuno pañcahākārehi avippaṭisāro upadehitabbo. Akālena āyasmā cudito no kālena, alaṃ te avippaṭisārāya. Abhūtena āyasmā cudito no bhūtena, alaṃ te avippaṭisārāya. Parusena āyasmā cudito no saṇhena, alaṃ te avippaṭisārāya. Anatthasaṃhitena āyasmā cudito no atthasaṃhitena, alaṃ te avippaṭisārāya. Dosantarenāyasmā cudito no mettacittena, alaṃ te avippaṭisārāyāti. Adhammacuditassa āvuso bhikkhuno imehi pañcahākārehi avippaṭisāro upadhahitabbo. Adhammacodakassa āvuso bhikkhuno pañcahākārehi vippaṭisāro upadhahitabbo. Akālena te āvuso cudito no kālena, alaṃ te vippaṭisārāya. Abhūtena te āvuso cudito no abhūtena. Abhūtena te āvuso cudito no bhūtena, alaṃ te vippaṭisārāya. Pharusena te āvuso cudito no saṇhena, alaṃ te vippaṭisārāya. Anatthasaṃhitena te āvuso cudito no atthasaṃhitena, alaṃ te vippaṭisārāya. Dosantarena te āvuso cudito no mettacittena, alaṃ te vippaṭisārāyāti. Adhammacodakassa āvuso bhikkhuno imehi pañcahākārehi vippaṭisāro upadhahitabbo. Taṃ kissa hetu? Yathā na aññopi bhikkhu abhūtena codetabbaṃ maññeyyāti. Idha panāhaṃ āvuso ekaccaṃ puggalaṃ passāmi kālena codiyamānaṃ no akālena kupitaṃ, bhūtena codiyamānaṃ no abhūtena kupitaṃ, saṇhena codiyamānaṃ no pharusena kupitaṃ, atthasaṃhitena codiyamānaṃ no anatthasaṃhitena kupitaṃ, mettacittena codiyamānaṃ no dosantarena kupitaṃ. Dhammacuditassa āvuso bhikkhuno pañcahākārehi vippaṭisāro upadhahitabbo. Kālenāyasmā cudito no akālena, alaṃ te vippaṭisārāya. Bhūtenāyasmā cudito no abhūtena, alaṃ te vippaṭisārāya. Saṇhenāyasmā cudito no pharusena, alaṃ te vippaṭisārāya. Atthasaṃhitenāyasmā cudito no anatthasaṃhitena, alaṃ te vippaṭisārāya. Mettacittenāyasmā cudito no dosantarena, alaṃ te vippaṭisārāyāti. Dhammacuditassa āvuso bhikkhuno imehi pañcahākārehi vippaṭisāro upadhahitabbo. Dhammacodakassa āvuso bhikkhuno pañcahākārehi avippaṭisāro upadhahitabbo. Kālena te āvuso cudito no akālena, alaṃ te avippaṭisārāya. Bhūtena te āvuso cudito no abhūtena, alaṃ te avippaṭisārāya. Saṇhena te āvuso cudito no pharusena, alaṃ te avippaṭisārāya. Atthasaṃhitena te āvuso cudito no anatthasaṃhitena, alaṃ te avippaṭisārāya. Mettacittena te āvuso cudito no dosantarena, alaṃ te avippaṭisārāyāti. Dhammacodakassa āvuso bhikkhuno imehi pañcahākārehi avippaṭisāro upadhahitabbo. Taṃ kissa hetu? Yathā aññopi bhikkhu bhūtena codetabbaṃ maññeyyāti. Cuditena āvuso puggalena dvīsu dhammesu patiṭṭhātabbaṃ sacce ca akuppe ca. Mañcepi āvuso pare codeyyuṃ kālena vā akālena vā, bhūtena vā abhūtena vā, saṇhena vā pharusena vā, atthasaṃhitena vā anatthasaṃhitena vā, mettacittena vā dosantarena vā, ahampi dvīsu eva dhammesu patiṭṭheyyaṃ sacce ca akuppe ca. Sace jāneyyaṃ attheso mayi dhammoti, atthīti naṃ vadeyyaṃ, saṃvijjante so mayi dhammoti. Sace jāneyyaṃ nattheso mayi dhammoti, natthīti naṃ vadeyya, neso dhammo mayi saṃvijjatīti. Sace jāneyyaṃ attheso mayi dhammoti, atthīti naṃ vadeyyaṃ, saṃvijjanteso mayi dhammoti. Sace jāneyyaṃ nattheso mayi dhammoti, natthīti naṃ vadeyyaṃ, neso dhammo mayi saṃvijjatīti. Evampi kho te sāriputta vuccamānā, atha ca pana idhekacce moghapurisa na padakkhiṇaṃ gaṇhantīti. Ye te bhante puggalā asaddhā jīvikaththā na saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā, saṭhā māyāvino keṭubhino udhatā uṇṇalā capalā mukharā vikiṇṇavācā, indriyesu aguttadvārā bhojane amattaññuno, jāgariyaṃ anuyuttā sāmaññe anepekkhavanto, sikkhāya na tibbagāravā, bāhulikā sāthalikā ukkamane pubbaṅgamā, paviveke nikkhittadhurā kusitā hīnaviriyā, muṭṭhassatino asampajānā asamāhitā vibbantacittā, duppaññā elamūgā, te mayā evaṃ vuccamānā na padakkhiṇaṃ gaṇhanti. Ye pana te bhante kulaputtā saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā, asaṭhā amāyāvino akeṭubhino anuddhatā anuṇṇalā acapalā amukharā avikiṇṇavācā, indriyesu guttadvārā bhojane mattaññuno, jāgariyaṃ anuyutto sāmaññe apekkhavanto, sikkhāya tibbagāravā, na bāhulikā na sāthalikā ukkamane nikkhittadhurā, paviveke pubbaṅgamā āraddhaviriyā pahitattā, upaṭṭhitasatino sampajānā samāhitā ekaggacittā, paññavanto anelamūgā, te mayā evaṃ vuccamānā padakkhiṇaṃ gaṇhantīti. Ye te sāriputta puggalā asaddhā jīvikatthā na saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā, saṭhā māyāvino keṭubhino udhatā uṇṇalā capalā mukharā vikiṇṇavācā, indriyesu aguttadvārā bhojane amattaññuno, jāgariyaṃ anuyuttā sāmaññe anepekkhavanto, sikkhāya na tibbagāravā, bāhulikā sāthalikā ukkamane pubbaṅgamā, paviveke nikkhittadhurā kusitā hīnaviriyā, muṭṭhassatino asampajānā asamāhitā vibbantacittā, duppaññā elamūgā, tiṭṭhantu te. Ye pana te sāriputta kulaputtā saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā, asaṭhā amāyāvino akeṭubhino anuddhatā anuṇṇalā acapalā amukharā vikiṇṇavācā, indriyesu guttadvārā bhojane mattaññuno, jāgariyaṃ anuyuttā sāmaññe apekkhavanto, sikkhāya tibbagāravā, na bāhulikā na sāthalikā ukkamane nikkhittadhurā, paviveke pubbaṅgamā āraddhaviriyā pahitattā, upaṭṭhitasatino sampajānā samāhitā ekaggacittā, paññavanto anelamūgā, te tvaṃ sāriputta vadeyyāsi. Ovada sāriputta sabrahmacārī, anusāsa sāriputta sabrahmacārī, asaddhammā vuṭṭhāpetvā saddhamme patiṭṭhāpessāmi sabrahmacārīti. Evañhi te sāriputta sikkhitabbanti. අටවන සූත්‍රය, සීල සුත්තං, සාවත්ථි නිදානං. Tatra kho āyasmā sāriputto bhikkhū āmantesi. Dussīlassa āvuso sīlavippannassa hetūpaniso hoti sammāsamādhi. Sammāsamādhimhi asati sammāsamādhivippannassa hetūpanisaṃ hoti yathābhūtañāṇadassanaṃ. Yathābhūtañāṇadassane asati yathābhūtañāṇadassanavippannassa hetūpaniso hoti nibbidāvirāgo. Nibbidāvirāge asati nibbidāvirāgavippannassa hetūpanisaṃ hoti vimuttiñāṇadassanaṃ. Seyyathāpi āvuso rukkho sākhāpalāsavippanno, tassa papaṭikāpi na pāripūriṃ gacchati. Tacopi peggupi sāropi na pāripūriṃ gacchati. Evameva kho āvuso dussīlassa sīlavippannassa hetūpaniso hoti sammāsamādhi. Sammāsamādhimhi asati sammāsamādhivippannassa hetūpanisaṃ hoti yathābhūtañāṇadassanaṃ. Yathābhūtañāṇadassane asati yathābhūtañāṇadassanavippannassa hetūpaniso hoti nibbidāvirāgo. Nibbidāvirāge asati nibbidāvirāgavippannassa hetūpanisaṃ hoti vimuttiñāṇadassanaṃ. Sīlavato āvuso sīlasampannassa upanisasampanno hoti sammā samādhi. Sammāsamādhimhi sati sammāsamādhisampannassa upanissasampannaṃ hoti yathābhūtañāṇadassanaṃ. Yathābhūtañāṇadassane sati yathābhūtañāṇadassanasampannassa upanissasampanno hoti nibbidāvirāgo. Nibbidāvirāge sati nibbidāvirāgasampannassa upanissasampannaṃ hoti vimuttiñāṇadassanaṃ. Seyyathāpi āvuso rukkho sākhāpallāsasampanno tassa papaṭikāpi pāripūriṃ gacchati. Tacopi pegghupi sāropi pāripūriṃ gacchati. Evameva kho āvuso sīlavato sīlasampannassa upanissasampanno hoti sammāsamādhi. Sammāsamādhimhi sati sammāsamādhisampannassa upanissasampannaṃ hoti yathābhūtañāṇadassanaṃ. Yathābhūtañāṇadassane sati yathābhūtañāṇadassanasampannassa upanissasampanno hoti nibbidāvirāgo. Nibbidāvirāge sati nibbidāvirāgasampannassa upanissasampannaṃ hoti vimuttiñāṇadassananti. නවවන සූත්‍රය, Khippanissanti suttaṃ. Sāvatthi nidānaṃ. Atha kho āyasmā ānando yenāyasmā sāriputto tena upasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmatā sāriputtena saddhiṃ sammodi. Sammodaniyaṃ kathaṃ sārāṇiyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando āyasmantaṃ sāriputtaṃ etadavoca. Kittāvatā nu kho āvuso sāriputta bhikkhu khippanissanti ca hoti kusalesu dhammesu suggahitagāhe ca bahuñca gaṇhāti gahitañcassa nappamussatīti. Āyasmā kho ānando bahusuto paṭibahatu āyasmantaññeva ānandanti. Tenahāvuso sāriputta suṇāhi sādhukaṃ manasikarohi bhāsissāmīti. Evamāvusoti kho āyasmā sāriputto āyasmato ānandassa paccassosi. Āyasmā ānando etadavoca. Idhāvuso sāriputta bhikkhu atthakusalo ca hoti dhammakusalo ca nirutthikusalo ca byañjanakusalo ca pubbāparakusalo ca. Ettāvatā kho āvuso sāriputta bhikkhu khippanissanti ca hoti kusalesu dhammesu suggahitagāhe ca bahuñca gaṇhāti gahitañcassa nappamussatīti. Acchariyaṃ āvuso abbhutaṃ āvuso yāva subhāsitaṃ chidaṃ āyasmatā ānandena imehi ca mayaṃ pañcahi dhammehi samannāgataṃ āyasmantaṃ ānandaṃ dhārema. Āyasmā ānando atthakusalo dhammakusalo nirutthikusalo byañjanakusalo pubbāparakusaloti. 10 වන සූත්‍රය, Bhaddajī suttaṃ. Ekaṃ samayaṃ āyasmā ānando kosambhiyaṃ viharati ghositarāme. Atha kho āyasmā bhaddajī yenāyasmā ānando tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmatā ānandena saddhiṃ sammodi. Sammodaniyaṃ kathaṃ sārāṇiyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ bhaddajiṃ āyasmā ānando etadavoca. Kiṃnu kho āvuso bhaddajī dassanānaṃ aggaṃ, kiṃ savanānaṃ aggaṃ, kiṃ sukhānaṃ aggaṃ, kiṃ saññānaṃ aggaṃ, kiṃ bhavānaṃ agganti. Atthāvuso brahmā abhibhū anabhibhūto aññadattu daso vasavatti. Yo taṃ brahmānaṃ passati idaṃ dassanānaṃ aggaṃ. Atthāvuso ābhassarā nāma devā sukhena abhisannā parisannā. Te kadāci karahati udānaṃ udānenti: Aho sukhaṃ, aho sukhanti. Yo taṃ saddaṃ suṇāti idaṃ savanānaṃ aggaṃ. Atthāvuso subhakiṇhakā nāma devā, te santaññeva sukhitā sukhaṃ paṭisaṃvedenti. Idaṃ sukhānaṃ aggaṃ. Atthāvuso ākiñcaññāyatanūpagā devā, idaṃ saññānaṃ aggaṃ. Atthāvuso nevasaññānāsaññāyatanūpagā devā, idaṃ bhavānaṃ agganti. Sameti kho idaṃ āyasmato bhaddajissa yadidaṃ bahujanenāti. Āyasmā kho ānando bahusuto paṭibhātu āyasmantaññeva ānandanti. Tena hi āvuso bhaddaji suṇāhi sādhukaṃ manasikarohi bhāsissāmīti. Evamāvusoti kho āyasmā bhaddaji āyasmato ānandassa paccassosi. Āyasmā ānando etadavoca: Yathā passato kho āvuso anantarā āsavānaṃ khayo hoti, idaṃ dassanānaṃ aggaṃ. Yathā suṇato anantarā āsavānaṃ khayo hoti, idaṃ savanānaṃ aggaṃ. Yathā sukhitassa anantarā āsavānaṃ khayo hoti, idaṃ sukhānaṃ aggaṃ. Yathā saññissa anantarā āsavānaṃ khayo hoti, idaṃ saññānaṃ aggaṃ. Idaṃ saññānaṃ aggaṃ. Yathā bhūtassa anantarā āsavānaṃ khayo hoti, idaṃ bhavānaṃ agganti. Āghātavaggo dutiyo. Tassuddānaṃ. Dve āghātavinayā sākacchā, sā jīvato pañhaṃ. Pucchānirodho codanā, sīlaṃ nissanti, sīlaṃ nisanti bhaddajīti. Sādhu, sādhu, sādhu. අදත් බුද්ධ ජයන්ති ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථ මාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසිදු බුදු වදන් පාලි භාෂාවෙන් ඔබ වෙත ගෙන ආවේ අපගේ කල්යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද හපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයාණන් වහන්සේ. මේ උතුම් ධර්ම දානමය පින් අපගේ වන්දනීය දේශකයාණන් වහන්සේට අත් වේවා. ප්‍රාර්ථනා පරිදි සසර පැතුම් ඉටු වේවා. ඔබ සැමට තෙරුවන් සරණයි.